Ой, хорошо. Путай, путай. 2 балла. Ещё, ещё, ещё. Путай. Ещё. Ещё 2 балла. Ещё 2 балла. Ещё. Ещё, ещё, буяр. Буяр, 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 буяр. Буяр. Ещё 2 балла. Буяр. Буяр. Пальцы. Пальцы, судья. Всё, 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 работай, работай, работай сейчас. Бари, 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 бари. Ау, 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 ау. Всё, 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 пойдёт, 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 пойдёт. Всё правильно. Тряхнись, тряхнись. Толгой дээрэ, толгой дээрэ. 7 секунд, 7 секунд, 7 секунд. Откинься. Откинься просто. Вот, 2 балла. Хорошо. Раз, раз, раз. Раз. Верно. Верно. Давайте, И вот смотри, во, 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 хорошо, хорошо. Всё, забирай. Ещё, ещё, ещё. Давай, давай, давай. Молодец, молодец, давай. Ещё раз так, ещё раз так. 2 балла, синему! Синему 2 балла! Давай, спокойно, спокойно, спокойно. Спокойно, спокойно. Чистую победу на ковре одержал Вадим Чеботаев, Республика Саха-Якутия. Победу одержал